Dipercaya mulai dari Serang sampai Rangkas Bitung terdapat lokasi yang dikenal dihuni siluman dan kaum bunian. Daerah itu antara lain Tanah Gantarawang, Desa Caringin, Kecamatan Tunjung Teja, Kabupaten Serang, Banten. Kawasan Tanah Gantarawang berupa tanah lapang yang ditumbuhi alang-alang. Tempat ini dipercaya bagian terbesar dari tempat yang angker. Konon katanya pusat tempat